Nyob zoo na ib tsoom kwv tij Hmoob thoob plaws lub nplaj teb, kuv cov kwv tij nplua nuj txhua leej txhua tus, kwv tij kwv npawg, zoo sab tau ntsib mej na. Hab cov kwv tij kwv npawg uas mej txhawb nqa kuv ua ntu zus nyob lub ntuj qub qaab, kwv tij Moob Nplog, kwv tij Moob Thaib, kwv tij Moob Nyab Laj, txhua leej txhua tus na, zoo sab tau ntsib mej hnub no hab. Kuv yuav lug has txug peb ua ib tug txiv neej yawg na, nyob na, peb tsum ua kom peb lub koob lub npe luag tej qhuas peb hab. Peb tsum ua kom peb nrov rau qhov zoo hab, tsis txhob ua rau kom nrov rau qhov phem xwb na. Koj ib tug txiv neej yawg, koj muaj koob nrov npe no mas, yog muaj koob nrov npe rau qhov zoo mas yuav tau siv sij hawm hab yuav tau kawm txhua yaam na. Xws li ib, kev kawm txawj kawm ntse, ntaub ntawv los koj tau ne, tsoom nom tsoom tswv muab ntaub ntawv rau koj ua los koj ua tau ne, kom koj mus ua txoj hauj lwm no los koj ua tau ne. Qhov no ib qho tseem ceeb hab. Qhov tseem ceeb thib ob na, has txug kaab tshoob kev kug, kev pluj kev tuag, kev cai Moob ib puas tsav yam. Thaum luag nqug kawg koj saum lub rooj ntag, yog kev noj tshoob noj kug ntag, zaj tshoob koj seev yeeg ntag, npaum nkaus li ib tug txiv tuaj mej koob ntag, ua rau tej hluas nkauj los tej quas puj los na, qaab tog qaum peg rau tej qhov muag tej qhov ncauj mas saib koj mas quaj ncaug ntsu zis ntag. Qhov kev cai ntawm peb Moob, nqug koj kaj tsis pem lub hauv rooj los tej nyuag txheej txheem ub no koj pib yam ntxawg kawg nkaus rau luag saib ntag. Qhov ntawd yog koj ua tau txhua yam hab no. Peb tuaj, luag tuaj thov koj ua neeb ntag, has txug kev caij neeb ntag, koj nce hlo sau thaj ntag, muab tswb neeb looj tej ntiv tes ntiv taw tag nrho ntag, muab phuam npug nkaus qhov muag ntag, hu nkauj neeb nrov zis xwb ntag. Ntaus ntsuag ces hu nkauj neeb nrov zis ho nthe npaum nkaus li xub tuaj ntoo xwb ntag. Moog txug ncua tom tshawj, nthuav cov npaiv npuam ntag yeej tsis thaam saib huv ntawd li ntag. Ntuag Vaaj Lug Kub rau cov tuaj hawm Vaajtswv ntawd ntag, ntuag ntxawg npaum nkaus li xib hwb ntag, ua rau cov uas tuaj hawm Vaajtswv ntawd saib koj lub qhov ncauj ua quaj ncaug mas ntsu zis rau koj xwb ntag. Qhov ntawd koj ib tug neeg muaj koob nrov npe na. Tsuas qhov has tas kev ua neeb, kev yam no ntuag Vaajtswv, nthuav Vaaj Lug Kub lug nyeem, tej neeg yog kev kawm xwb na yog. Tej neeb no los neeb kawm na. Yeej tsis lam has tas yog dlaab lug thawj ib zag le, yug ua tau txhua yaam li no ces yog ib tug txiv neej yawg zoo na no na. Ib nqai uas nyuaj kawg nkaus, nqai no mas muaj peb ib txha tuab neeg ua tsis tau, vim yog has tas nqai nuav no mas thaum luag muaj kev txom nyem na, luag muaj kev nyuaj sab, luag tuaj has koj ntag, Ub kwv tij, txom nyem dhau lawm na, es koj muaj nyaj ces thov koj paab. Ub, nqai nuav mas nyuaj kawg nkaus na. Yog has tas koj ua tau nqai nuav hab ces koj ib tug txiv neej tsheej haj tshaj plaws li ntag. Koj ua tau ca li kuv has nuav ces tuab neeg qaum toj qaum peg ib puag ncig ces puab ces nuv koj xwb na no na. Ho peb ua ib tug neeg phem na mas ua li huv qaab no na. Ua ib tug neeg phem ntawm peb cov txiv neej, moog mos lug tej quas puj dleev lauj no lauj, moog tub saab lauj, moog tub nyag lauj, moog yam no haus dlej haus cawv qw los los vab vab, quav dlej quav cawv tag hnub, tsis nrog quas puj ua noj hos. Mus tham hluas nkauj yuav nas luj nas yau no lawm. Qhov no yog qhov uas peb cov txiv neej Hmoob nyam tshaj plaws no na. Thaum twg los nqus koj kag rau saum tsooj ntag, tas yawg thaub, koj zeeg lawm no mas. Has lug mas tub tsis tsheb na, e e a a, e u u aw aw e no mas has tsis tau li ntag. Kev cai Hmoob los tsis paub li lauj. Luag cev kag phau ntawv rau koj, sau ntawv qhov no saib yawg thaub no mas, tseem muab tus ntawv sau rov qab rov quav hab no lawm. Yog zoo li no ces koj yog txiv neej yawg taag khum khaj ntawm koj lawm na. Tsis xav xyum tub nkeeg, tsis xav xyum yam no haus dlej haus cawv txhua hnub txhua hmo, mus tom ntej tom qab mas tshu kauj tsuas mas tsaws ntsis tsaws ntsawv. Xaiv puas dai? Tub nkeeg, yuav vaj lub tsev tsis tu, tsis zoo thiab quas puj ua hauj lwm. Thaum twg yog dlig plawg rau vaj lub tsev mus ces tham hluas nkauj, haus dlej haus cawv, qw los los vab vab. Ub, sim tsis tau na kwv tij. Es zoo sab tau ntshe mej txhua leej txhua tus, txhua ib txhua tus kawg. Ua tsaug ntau peb tuaj txhawb nqa kuv na.